Pamiarsa, pamargin vaksinasi rabies ring Kota Denpasar sampun mamargi kantos langkungan 70% kantos Agustus warsane mangkin. Ancengnyane ring panguntat Desember, pamargin vaksinasi rabies sampun sida mamargi 90% saking katah wilangan populasi ring Kota Denpasar. Kepala Bidang Peternakan dan Kesehatan Hewan Dinas Pertanian Kota Denpasar, Dokter Hewan Ni Made Suparmi maosang, kantos bulan Agustus warsane mangkin sampun langkungan 60.000 ukud asu sane mavaksin rabies. Ancengnyane kantos panguntat warsane mangkin wenten langkungan 70.000 asu sane sampun mavaksin. Vaksin puniki wantah pinaka pangupaya ring sajeroning nambakin panglalah kasus rabies ring Kota Denpasar. Inggihan ring sebaran cakupan vaksinasi per kecamatan ring Denpasar, inggih punika ring Denpasar Timur langkungan 15.000 ukud sane sampun mavaksin saking 17.000 ukud asu. Denpasar Utara 20.000 ukud sane sampun mavaksin. Denpasar Barat langkungan 17.000 ukud, tur sane sampun mavaksin langkungan 13.000 ukud. Raris ring Denpasar Selatan wenten langkungan 24.000 ukud, tur sane sampun mavaksin langkungan 13.000 ukud asu. Ring sajeroning nyokong pamargin rabies punika, tim Dinas Pertanian pamekasnyane bidang kesehatan hewan taler sampun mapidabdab inggihan sakadi nglaksanayang vaksinasi rabies door to door ka desa, kelurahan, saha nglaksanayang kontrol populasi malarapan sterilisasi asu liar. Tios punika taler kamargiang nglintangin komunikasi, informasi dan edukasi KIE, indik baya pinyungkan rabies tur resikonyane. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.